When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive. Amen. Le liv de Psaume 15, le verset 1. Amen. Le Psaume 15, le verset 1. Tou seki mem dir, Dieu ena bann proze de boner. Thank you, Holy Spirit of God. I welcome you in this place. Praise the Lord. Amen. Mo kapav koumans lalektir? Amen. Psaume de David. Ô Éternel, qui séjournera dans ta tente, qui demeurera sur ta montagne sainte? Zot gagn li? Amen. Amen. Ki pou demere? Kisannla pou demere sur la montagne sainte de Dieu? E nou pou gete, kan nou lir le liv de l'Apocalypse, kan nou etidie, nou trouve ke ena bann montagn, e lanz dir a Zan, "Mont sur la montagne." Kan pe monte, li trouv enn miltitid. Amen. Ena enn kiksoz ki nou apel la montagne de Sion. Se reprezant ki nou bizin mont dan enn oter pou nou kapav trouv laglwar Bondie. Dir nou bizin mont dan enn montagn. Amen. Amen. Pa enn montagn, pa enn montagn. Mo pa dir zot al mont dan enn montagn. Zot pe konpran ki mo pe rod dir zot spiritielman. Amen. Bon, pou azordi, etidie enn sel verse, le verset 2. Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Amen. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa, mo dir twa mersi. Father God, in the name of Jesus Christ, Holy Spirit of God, you are welcome in this place. Seigneur, nou, mo priye twa pou to parol. Mo priye twa, Seigneur Dieu, Papa, pou twa, to pran sink to pep. E mo kont boukou lor to bonte, to fidelite, Papa. E mo le dir twa mersi, Seigneur Dieu, pou tou to laglwar e to lagras. Holy Spirit of God, I can't without you. E azordi, mo priye twa ki to pou anvayir sa lie la par la puissance de to lagras e to lamour. In Jesus' name we pray. Amen. Nou gagn nou plas. Nou gagn nou plas. Mo pou dir zot nek swiv mwa atantivman. E azordi, nou trouve ke mont a la montagne de Dieu, kisannla pou kapav mont dan sa lie sin la? E laparol de Dieu, li sinp e li dir nou koumsa, seulement ceux qui marchent dans l'intégrité. Ena enn sel mo ki mo pou aret lor la azordi, e nou kapav fer enn seri detid lor sa sapit la, me dan le moman ki Die pou anvi, nou kapav partaze. Amen. Amen. E mo ti anvi dir zot, li pa enn azar ki zot vinn la dan laprezans de Die azordi. Amen. Parski a la fin de se mesaz, ena boukou kiksoz ki zot pou realize. E a la fin de se mesaz, ena boukou kiksoz ki zot pou gagne. Amen. E sa pou transform zot lavi, parski laparol, se laparol ki transform lavi. Amen. Amen. Zot la mem. Nou tou dir lintegrite. Lintegrite. Nou pou aret lor sa mo la, ki savedir lintegrite. Azordi, lintegrite, se kwa? Lintegrite, mo pran enn lexanp de enn kikenn ki nou apel Noe. Nou tou nou dir Noe ete intèg e zis. Die finn fer enn revi sur la surface de la terre. Mintnan, Die inn trouv selman enn om, enn om, enn sel om. Dan tou sa miltitid la, ki set om, li ti intèg e zis. Le mo angle de intèg, apel sa blameless. Li san fot. Zot pe konpran mwa la? Blameless. Me azordi, an term kreol, si mo ti anvi koze ki savedir intèg, intèg an term kreol vedir ou fer dibien, ou fer dibien, mem, tann mwa, li inportan, mem dimoun pa trouv ou. Amen. Zot pe konpran? Amen. Fer dibien, mem dimoun pa trouv ou. Me mo anvi azordi explik zot enn zafer. Mo ena enn verse ki mo extra kontan. Anfin, mo kontan Labib an zeneral, zot pe konpran mwa, ki mo pe rod dir mwa. E ena enn verse ki mwa apiy mwa boukou, se liv d'Ecclésiaste, chapitre 1, le verset 9. Ki li dir ladan liv d'Ecclésiaste, chapitre 1, verset 9, dir mwa, les choses ki ti dan lepase pou refer ankor. Amen. C'est un cycle. La vie, c'est un cycle. Jette ton pain sur la surface de l'eau, avec le temps, li pou retourn ver twa. Later li ron. Li tourn lor limem. Ou nene si ron. Ou latet si ron. Ki mesaz pe rod dir? Die anvi partaz enn mesaz. Seki to seme, to rekolte. Li dan enn sik, sa. E regard ki ti ariv Noe. E se sa ki mo fer enn balans. Noe, se enn reprezantasion de Kris ki pou vini. Konpran mwa bien. Kan Kris pou retourne, li enn reprezantasion parey ki ti ariv Noe. Tou bann dimoun ti pe manze, bwar. Zot kone ki Labib dir zot? Tou dimoun ti pe amize dan sa lepok la. Ziska Noe finn rant dan larch, laport finn ferme. Zot la mem? Noe ti enn kikenn ki ti integ e zis, drwat devan Lesegner. Li, li finn rantre, li ek so fami finn rant sir larch. E li reprezant dan le dernie tan ki pou arive. Dan le dernie tan, pa boukou dimoun ki pou et sove avan laveni de Zezi Kris. E li dir ke enn karakteristik de Noe, sete li ti integ e zis. Lintegrite, nou tou dir lintegrite. Ena enn kiksoz ki mo pou partaz sir lintegrite azordi. Mo gard mo papie avek mwa parski mo pran plizier lexanp. E azordi, mo panse sa, li pou fer zot sa. Li fer zot dibien. Me avan mo al delavan, mo pou lir enn liv. E mo anvi ki zot lir li ansam avek mwa, le liv de Luc, le chapitre 16, le verset 10. Nou dir Luc 16, 10. Ale, nou ouver. Tou seki mo pou partaz avek zot, li trouv dan la Bib. Luc 16, seki ena plim, li souligne. Parski azordi, zot pou resevwar le komansman de zot benediksion. E seki mo finn resanti kan mo ti prepar se mesaz, se le kwin tournan de legliz azordi. Zot la mem? Le kwin tournan. Zot pou konpran li enn ti moman la. Die, apartir de la, Die met labaz, Die pou koumans batir, me ena enn kiksoz ki Die anvi transforme. E pou mo la, zot pre la, mo pou lir sa, apre mo pou donn zot enn temwagnaz ki Die finn fer dan mo lavi. Amen. Amen. Tann mwa bien. Pou mo la, pou mo kapav pres sa. Tann mwa bien, zot pre? Amen. Fode mwa, mo gagn mo kout baton. Zot la mem? Amen. Luc 16, 10. Luc 16, 10. Zot la mem? Zot gagn li, kan zot gagn li, dir mwa amen. Amen. Celui qui est fidèle dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Et celui qui est injuste dans les moindres choses l'est aussi dans les grandes. Zot kone sa. Si mo fidel dan ti kiksoz, mo pou fidel dan bann gran kiksoz. Me verse la pa aret la. Si mo inzis dan bann ti kiksoz, mo pou inzis dan bann gran kiksoz. Zot la mem? Laparol li kler se matin. Die apel nou ki nou zis dan tou nou bann zafer. Si mo zis dan ti kiksoz, mo pou zis dan bann gran kiksoz. E azordi, mo la, mo anvi partaz enn zafer avek zot. E pou mwa, li pa enn temwagnaz, se enn kout baton. Ena enn diferans ant temwagnaz. Temwagnaz, ou glorifie le nom de l'Éternel. Kan ou gagn kout baton, li bon ki nou partaz sa pou zot osi, zot kapav. Zot la mem? Ti ariv le zour, kot, kouma dir, kelkepar, mo ti bizin al enn plas. Tann mwa bien, li pou ed zot, zot pou kone lor ki mo pe vini. Tou seki mo dir, lintegrite. Lintegrite, se la kapasite de fer di bien, de fer di bien, malgre dimoun pa trouv twa. Nou, nou ena enn tandans nou fer di bien kan dimoun pou trouv nou. Non, non, se tout le soz ki pou bizin sanze. Zot la mem? Enn zour, mo ti pe al parti Quatre Bornes, mo ti bizin al enn plas. Mo rant enn plas, mo bord mo loto. Kan mo bord mo loto, mo madam dir mwa koumsa, "Me to sir to bien bord li la?" Mo dir, "Non, nou ale twa, nou ale vit, vit." Nou ale, nou retourne, kan nou ale, nou retourne, mo trouv enn zafer dan mo parabriz. Amen. E mo anvi partaz enn zafer, zot kone kot pli dir, kot Bondie pran sa, dan sa plas kot to sipoze for la mem, e kwins twa ladan. Amen. Amen. Mo trap sa papie la, zot kone se kwa? Peye lakes. Mo get sa, mo dir, ok, mo fer enn erer. Se bon. Tou dimoun fer erer? Ok, ankor zistwar pankor fini. Mo koumans poz mwa enn kestion, mo pe dir mwa, wi, mo fer enn erer, mo ena bann kiksoz ki mo bizin drese dan mwa. Ekout mwa, pena personn ki parfe lor later. Die pe diriz nou pou amenn nou ver laperfeksion. Ok. So, kelke zour apre, Misie Irvin al dan Port Louis. Mo rant dan Port Louis e mo tir mo kart parking, mo mete, me selman mo pa finn met li bien, parski mo pou dir zot enn zafer, ena defwa nou pa met li bien kouma bizin. Mo met li laba, me selman mo pa finn met li bien, mo al fer enn letour, mo vini. Kan mo al fer enn letour, mo vini, kan mo retourne, mo gagn enn deziem papie kole lor. Mo dir, Segner, me la ena kiksoz, mo rapel, e mo bizin zot fran. Mo dir, Segner, to finn dir, mo sinser avek twa dan tou seki mo fer, Papa. Me mo kone la to pe rod montre mwa enn zafer. Toultan dres sa lantenn la. Kan ariv zot bann kiksoz. Tan ki zot pa dres sa lantenn la, nanye pa pou arive. Ena enn leson ki Bondie anvi partaz avek nou. Mo fini fer sa, mo res trankil. Mo dir, mwa, ena enn problem ek enn tel, mo krwar zot ena enn problem avek mwa personelman. Mo pa kone, kapav enn kikenn inn trouv mwa par la, swa mo deal ar li, e dir, mo pou vey twa, mo pou gagn twa. Ofet, se pa sa. Atann enn ti moman, zot pou trouve ki arive. Ok? Mintnan, finn ariv enn zafer ki landime osi, mo ti bizin al Port Louis. E kan landime mo al Port Louis, mo retourne, mo dres enn sertenn zafer, mo vini, kan mo vini, mo gagn trwaziem papie kol lor mo kapav. Mo rant dan lapos pou pey sa, madam la, ou kone ki li dir mwa? Li dir, misie, ou korek la? Ena enn problem, ena enn kiksoz, pa pe tourn ron. Kan mo kit lapos, ena enn lavwa dir mwa enn zafer. Tan to pa dres sa bann ti kiksoz ki dan twa la, I will continue to hit you right in the joint. I will continue to hit you right in this joint. Mo pe koz an angle, mo pe koz an kreol, parski kouma mo tande, mo pou dir zot. We are men of God, nou bann om de Die, me selman Die apel nou pou nou redres tou bann zafer dapre lalwa kouma li bizin ete. Sa apel sa lintegrite. Amen. Mo retourne apartir se zour, mo dir, Die, mo abitie koz an angle avek Die, hein. Eskiz mwa, mo retourn lor kreol la. Mo dir, God, you taught me a lesson. Yes, I'm going to take it right in heart. Mo koz an kreol, mo dir, Segner, to'nn montre mwa enn leson, mo pou pran li reelman, vreman, o pli profon, kouma to pe ansegn. E ki mo la azordi, because mo la, leswa mo kontign koz angle, hein. Si mo la azordi, se ke Die anvi osi partaz ar zot. Mo'nn veki li, e mo pou dir zot enn zafer, lezour kot zot pou met tou kiksoz dan laregleman kot sa bizin ete, lerla ki Die pou koumans prosper zot, pou beni zot e pou ed zot al devan. Amen. Si mo fidel dan lesoz inzis, dan bann ti kiksoz inzis, savedir ki mo pou inzis dan bann gran. Si to fidel dan bann ti kiksoz, to drwat, to sinser, to fidel, to oriant twa kouma li bizin ete, Die dir twa koumsa la, mo kapav konfie twa bann. Zot la mem? Amen. Amen. Zot konpran la leson de lintegrite? Amen. Pourkwa zame zot pou oubliye sa? Me selman la leson de lintegrite, li parl a sakenn dantre nou. Mo'nn dres enn long lalis azordi. E lalis ki mo finn drese, ce sont les plus grandes erreurs ke nou, bann Morisien, ki nou pe kapav fer. E zordi, nou pou partaz sa. Zot la mem? Ayo, li pou tir defo. Non, non, nou pa pou tir defo. Nou pou partaz sa pou ki sa kapav ed nou. E pou mwa, personelman, mo anvi ki sa vinn enn lalimier. Zot kone kouma zot enn lalimier, zot pe dibout dan enn plas, san ki lezot kapav trouve, dir kouma, wi, ena enn diferans. Ena enn diferans. E kot nou ale, nou bizin kre sa diferans. Zot la mem? Amen. Amen. La premie soz, se ke mo partaz avek zot. Mo partaz avek zot, nou pou lir de verse ki fer nou bizin integ. Bann kretien finn perdi enn kiksoz extrememan inportan. E se sa ki azordi mo trouv zot, e zot pou gagn enn bon benediksion, zot pou retourne, zot pou al lakaz, parski sa pou transform zot lavi. Amen. Boukou personn, boukou personn finn bliye enn zafer inportan. E se ki zot finn bliye ke Die, kot to ete, Bondie trouv twa. Amen. Kot to ete. E nou deza get le liv d'Ezekiel, nou trouve ke bann seribin, bann kikenn dan liv d'Apokalips, kot ena bann kikenn otour di tronn de Die, ena bann lizie plin lor zot. Pourkwa lizie? Li reprezant enn kiksoz. Die trouv twa kot to ete, kot to pe ale, Die trouv twa. Dan to plas to pli kasiet, Die trouv twa. Kan to pe panse, mo madam, mo misie, mo zanfan, mo patron pa pe trouv mwa, pa bliye ki ena enn lizie ki pe trouv twa. Amen. Si zordi to oriant twa pou krwar ki ena enn lizie pou get twa, to lavi pou sanze. Amen. Zot la mem? Amen. Zot la mem? Amen. Si mo met enn tit lor sa mesaz la, se enn leson sur lintegrite. Amen. Die anvi, dir, Die anvi mo vinn meyer. Nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib dan le liv de Psaume 139, le verset 1. Dir, Dieu compte en moi. Dieu compte en moi. Psaume 139, le verset 1. Amen. Zot tou konn sa verse la, Dieu li koriz selwi ki li kontan. E pou twa, sak moman ki to kapav, trouv twa ke Dieu pe koz ar twa, pe tourn twa, aret fer sa, aret sa, aret sa, aret sa, aret sa. Sa demontre ki Bondie kontan twa. Amen. Zot amen? Mo pran enn lexanp, mo kapav explik zot sa? Eski, konbien paran ena dan sa lasal la? Eski ou pou koriz zanfan ou vwazin? Kisannla pou korize? E kan ou koriz ou zanfan, se ou zanfan. Parski ou kontan li. Si Dieu pe koriz ou, se Dieu kontan ou. Se enn pli gran bonn nouvel ki mo pou donn twa. Si Dieu pe koriz twa, se Dieu kontan twa. Zot amen. Amen. Le psaume 139 de David. L'Éternel, tu me sondes, tu me connais. L'Éternel konn twa. Li kone. Tu sais quand je m'assise, tu sais quand je me lève, tu me pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Tu te pénètres dans toutes mes voies. Quand la parole n'est, pardon, quand la parole n'est pas sur ma langue, ah, quand la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, l'Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant et tu mets ta main sur moi. Dieu, kot to ete, Dieu trouv twa, li tann twa. E nou bizin konpran enn zafer. Nou bizin met enn lakrint dan nou leker azordi. Tou seki nou pe fer, tou seki nou pe fer, Dieu trouve. Dir, Dieu trouve. Zot amen? Amen. Amen. Nou ouver nou Labib aster dan le liv de Psaume 33, le verset 13. Amen. Zot gagn li, zot dir mwa amen. Le psaume 33, le verset 13. Gloire à Dieu. Zot gagn li? Amen. Il dit, l'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils de l'homme. Dieu regarde des cieux, li trouv tous les fils de l'homme. Dis, Dieu trouve moi. Dieu trouve moi. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui forme leur cœur à tous, qui est attentif à tous leurs actions. Amen. Dieu est attentif à tous nos bonnes actions. Zot amen? Dieu trouve, Dieu konpran. Nou kapav pe rod pans enn zafer, ena defwa Dieu vini intervenir, li pa les nou tom dan trou. Dieu, li enn Dieu ki li pa anpes so bann zanfan tom dan trou. Met sa bien dan latet. Zot pe konpran mwa la? Amen. La première chose, c'est que maintenant, zot bizin kone ke Dieu trouve tout. Amen. Zot la mem, mem kan nou pe marse lor semin, Dieu trouve tout. Nou bizin met enn lakrint dan nou leker par rapor a tou seki nou fer, Dieu trouve tout. Zot la mem? E azordi, parmi legliz, azordi, de trwa ti pwin nou pou elabore. E de sa bann ti pwin la, mo panse, li pou kapav fer zot gagn riye, me selman mo vreman krwar ki sa pou ed zot, pou zot kapav realize konbien nou, bann zanfan Bondie, nou bizin integ dan nou semin. Zot amen? Amen. La première chose, c'est que mo dir zot, fransman, boukou aksidan pe arive a Lil Moris. Zot dakor avek mwa? Zot amen? Kan nou pe roule lor semin, Dieu trouve toi. Dir, Dieu trouve moi. E mintnan, kan to pou fer excès de vitesse osi, Dieu trouve toi. Zot la mem? Sa vedir ke nou bizin rektifie dan tou seki nou fer. Zot la mem? Kot nou pe kapav, kan nou pe bril enn robo, zot la mem? Dieu trouve toi. E dir, pa fer na, oh, oh. Kan ou dir, ey, rouz la, pena, vinn pena lapolis, pa bliye, Dieu trouve toi. Ok? Nou pe riy bann sofer, ok, nou vinn enn tipe avek bann dimoun. Si ena enn krosir la, to pe travers la, Dieu trouve toi. My God. Travers le krosir. Kifer finn met enn krosir? Pou to sekirite. Oh. Ena pou travers sime nef, ena enn pasrel 500 met par la. Non, nou pou travers sime nef la. Me pasrel la, kifer finn donn sa? Die finn donn bann inzenier lintelizans pou pa fer aksidan. Li met enn pasrel. Apre, kan kiksoz arive, "Ah, Segner, kot to ete?" Non. Zot amen? Ou pe roul motosiklet, ou pa atas ou helmet. My heavens. Atas li. Integ, ou pe panse lapolis pa pe trouv ou. Non, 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 non. Ou, oumem. Mo pe vinn fer enn lecture de lapolis, hein, konpran. Ou, oumem, ou bizin kone ki lezot kapav pe trouve ou. Die trouv ou. Amen. Zot amen? Pena nanye, pena sirkilasion, mo pran mo bisiklet, mo pran mo motosiklet, mo pran mo loto, mo pas dan no entry. Personn pa kontan mwa, mo zis premie la. Non. Ah, frer, mwa, ti pou zet enn ros, mo pa trouv personn. Die m'entend. Die finn donn mwa sa, mo prepar li, mo met sa dan mo leker. E mo donn zot mo lexperyans personel. Zot amen? Mo mem mo pe et korize. Mo kapav kontigne? La deziem soz. Mo met lalis, mo ekrir enn lalis, mo pa rate, mo sir mo pa pou rate. Amen. Komie kikenn dan lafami, premie, mo dir koumsa, regle tou nou bann zafer. Deziem, komie kikenn dan lafami nou pe manipil lesoz pou nou prop lavantaz? Ah, zot res trankil. Mo pran enn ti lexanp. Amen. Pran sa vie mama la, sa vie papa la, amenn li, nou kapav gagn so porsion. Pozision nimero 2 la, hein. Les manipulations. X, Y, Z finn gagn, tann mwa bien, kretien. X, Y, Z finn gagn enn demann. Fer enn demann, se pa marye avek sa. Nou manipil kiksoz, nou pe get inpe tro kouma fim indien ki pe gagn toulezour. Nou makiy enn tigit, nou organiz sa enn tigit. Non, fode pa li marye, si marye, li pou pli bon ki mwa. Manipilasion, tou seki mo dir manipilasion. Tou kiksoz ki pe et fe, ena kikenn ki... Zot amen? Aret manipil bann kiksoz pou amenn sa dan ou lavantaz. Zot amen? Ena bann kikenn konn febles de X, Y, Z. Li pou zwe ek sa febles la pou amenn sa dan so lavantaz. Pa bliye, ou pe kapav pe fer dimoun krwar ki nanye ou korek, me pa bliye ki Die, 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 li trouv tou kiksoz. Amen. Zot amen? Amen. Pa manipil kiksoz, met lager ant X, Y, Z pou ou pas pou bon. Bon, pou dir zot, zot mal swazir zot zour vinn legliz. Integ. E mwa, mo tann sa lavwa la kler. I will hit you right in the jaw until I break you. Aleluya. Zot amen? Amen. Bon, pa tro tann amen, zot. Aleluya, mersi Segner. Amen. Amen. Trwaziem, komie manipil kan ena pou pey tax? Koup isi, koup laba. Eh non, fer sesi, fer sesi, done pa bien. Deklar sa sesi, deklar sa laba. Le livre de Matthieu 22, verset 21. Donne César ce qui est à César et retourne à Dieu ce qui est à Dieu. Le livre de Romains chapitre 13, le verset 1, ki nou kapav soumet a lotorite, se Die ki institie lotorite. Zot amen? Ki kone seki to pe fer la pou blok twa, samem ki pe blok to benediksion. Kan mo pe koz pou zot, ah, glwar a Die, mo pe koz pou mwa osi. Zot amen? Ah, frer la, zame Bondie koriz li. Ah, mo donn zot enn lexanp, fer zot krwar ki Die osi deal avek mwa personelman. Amen. Mo kapav kontigne. Amen. Bondie, mo pa pou long zordi. Sinkiem kiksoz. Ena boukou de fwa, bann kikenn pas nou enn zafer. Nou koz pou Lil Moris. Li pas twa enn pios, li pas twa enn sizay, li kapav pas twa enn kiksoz lakaz kot li. Twa ki to fer, nek to pran li, to dir, "Li pa pou mwa sa." To plas ki sa ti pou twa, to ti pou tay li koumsa. Pou li. Tous to mem, dir, "Dieu trouve." Zot amen? Si twa ti pas twa enn pios, mo koz an term morisien, pou zot tou kapav konpran la. Ti pas twa enn pios, si sa ti pou twa, to pa ti kontan dimoun la netway li, lav li, retourn twa li. Lefe to pa fer to osi parey. Kan to pe retourne, to pe retourne enn gro porsion later ek so fler tou ladan, to pe donn sa enn dimoun. Lesoz ki bann dimoun pas twa. Mo kapav ankor enn tigit pli fran. Konbien parmi nou, nou ale, nou al dan enn lotel, nou al relax nou, nou rant dan enn car park. Ekout mwa, nous sommes des humains, nou gagn drwa. Me selman kan to trouv sa latab la, to dir pa pou twa, to pran to pie, to met lor la. To pran to gro tas delo so, to kone kan to pou poz sa lor latab, li pou bril to nap, dir pa pou mwa sa, mo. Boukou pe realize azordi, mo ankor milie mo predikasion la. Dieu trouve. Amen. Tan ki nou pa sanz sa bann ti, ti, ti lintegrite la. Dan to lakaz, zame to ti pou mont lor lili ek to soulie. Dan lotel, to sote, to. Dan lotel, nou gagn enn dantifris gratis. Fale kat fwa ou bros ledan. Dieu trouve. Li pa ti pou vreman krwar ki kot nou ale, nou redres nou lasirkonstans, lasitiasion, kouma bizin ete, kouma enn zanfan Bondie. Pa bliye, to kapav manager la pa pe trouv twa. Me dan sa lasam la, ena kikenn ki avek twa, ki pe get twa, ki pe trouv twa. Amen. Nou gagn televizion, nou panse vinn enn computer, nou nek sa ansenn. Zot la mem. Amen. Toutes les choses sont tranquilles là. Waouh, enn mous ne bouge pas. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Mo osi, mo ekrir pou pa bliye. Zot la mem? Wi. Nou pe vwayaze dan bis. Bis piblik, CNT. Lerla nou pou trouv nou, nou pou lev nou lipie, nou met lao. To pou bwar to koka, apre to rive la, to avoy sa. Kan pe pez frin, to boutey pe sot kot sofer, pe roule anba, pe Dieu trouve. Li sa li ti pe nek roul sa. Mo ti priye sa, nek roul sa, frer vinn nek pase, dir, "Hey!" Dir, "Non, frer, mo pe sey aprann zour ta." Amen, amen. Apre, li pou dir, "Non, mo pe fer pratik la. Mo pe seye, mo pe seye." Intèg, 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 li zis intèg. Wow, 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 wow. Dan sa dernie tan la, pou rant sur cette arche spirituelle ki nou apel Jésus-Christ. Pou sa laport la ferme. Intèg, li zis. Amen. Amen. Kan to vwayaz dan taxi, li mem tou bagaz kan pe sorti, dipenn fane partou, tou kiksoz anba. Sofer la, nou pey li sa. 1500 roupi, mo pey li pou fer sa kours la. Wi, me selman kan pe gete, se tout enn bagay. Amen. Tan ki dan pou ou, li enn lot problem. Pou ou, se ou loto. Ok, mo fek netway loto, tou le trwa nek antre, manz gato, gras Segner, mo fek netway. Pou mwa. Me par rapor aux autres, vous êtes la lumière du monde. Amen. Sa lalimier la bizin briye. Amen. Zot la mem? Amen. Boukou figir. Amen. Oh, kontign get mwa, kontign get mwa. Nou kontign, nou kontign. Boukou demann kikenn pe kit Lil Moris, pe al travay deor. Oh my God. Kan pe rant dan sa pei la, pe dir, mo enn etidian. Kan mo pe al aprann, mo enn etidian, me selman zot pe ale pou travay, pou gagn permi rezidans. E mwa, mo poz mwa lakestion, eski Die avek zot, parski kan zot ale, zot premie letap, zot antre, zot koz manti. Eski Die avek zot? Mo pans pa Die dan lemansonz. Akoz sa ki ou vreman ou pa'nn al dan volonte Bondie, ou'nn ale. Akoz sa ki apre enn ti moman ou trouv imigrasion pou deport ou, parski ou pa'nn al dan volonte Bondie. Si ou pe al pou travay, met tou bann zafer an reg, ou pe al pou travay, bon, eski ou donn mwa akse pou mo travay dan ou pei? Sinon, mo res dan mo pei, mo kontign travay. Ah, Segner, mo priye twa, mersi pou laprofesi, to pe dir mwa ale. Bonzour, ki ou pe vinn fer? Mo pe vinn etidie, silvouple. Die donn li profesi la. Mo vinn, ou etidie, ki ou pou fer? Nursing. Ou pou aprann, wi, ou aprann, ou permet zis, ou travay zis par semenn, 5 er tan, ou donn ou enn kart de, ok, pena problem. Lanwit touzour, ou pe travay, trase, koupe. Eski sa vreman, ou pe kasiet lezotorite? Ou pe kasiet lezotorite. Me ena kikenn ki pe trouv. Si ou pena mem Die dan ou lavi, à quoi sert-il? Le livre de Psaume 127, 127, ceux qui bâtirent sans l'Éternel, qui bâtirent en vain. Integrite. Amen. Mo atak sa. Mo koz avek bann kikenn ki, e sa se pou enn vreman enn gran benediksion. E mo kone ki vreman lediab pa anvi mo dir sa, parski mo pa kas enn lasenn. Tou bann kikenn ki pe travay personel pou zot. Bann self-employed. Ki ou se swa ou pe travay pou, mo pou donn ou lasours de ou benediksion. Amen. Amen. Boukou fwa dan lepase, mo'nn fer bann dimoun fer travay pou mwa dan mo lakaz. E mo pou titre li, wi, se te bann kretien. Me vreman katastrofik. Zot la mem? Me zordi, mo pou donn zot enn plan ek enn stratezi ki Die anvi. Mo rapel, mo vreman rapel, ti ena enn misie ti vinn fer enn gro travay kot mwa Aluminium pou met enn gro plas. Mo telman gagn kou dan lepase, mo dir mo fer enn kontra avek li. Kouma li rant dan lakaz, mo met enn kontra devan li, mo trouv misie so figir long. Li pe lir. Si to pa donn mwa sa dan tel lepok la, mo gagn kou. Zot kone, mo ekrir la. Si to pa donn mwa dan sa lepok la, la, to bizin ranbours mwa. Apre li signe, li dir mwa, wi, mo pou signe. Li signe. Kan li signe, la, si li fer retar pou vinn met. E zordi, mo donn zot enn kiksoz. Si enn kretien, tann mwa bien, si enn kretien, li enn kikenn ki li drwat, kan li dir kouma, "Misie, mo pou konplet ou travay dan 30 zour." E nou tou, nou Morisien, nou kone nou pe gagn sa move problem la dan sa pei la. Kan enn dimoun pou dir pou vinn tel zour, mo bizin lasas li, apre 2 semenn, mo kapav gagn. Kan li bizin donn mwa enn menizie pou bizin donn mwa enn travay sa, mo fami, oh. Le 31 desam ki li vinn livre sa. E kan pe gete, li pe lev so lame dan legliz, "Segner, mo loue twa, mo ador twa." Oh, oh, tiombo, tiombo. Amen. Tiombo, aret sa. Aret sa. Amen, amen. Die finn dir to pou lev lame pir. Amen. Mo kone pena sa isi dan legliz, me mo pe ansegn zot, mo pou donn zot enn laport kot zot lame pou beni. Amen. Mwa, mo ti kontan, pou mwa personelman, mo ti kontan trouv enn kretien, enn mason, enn charpantie, ou ninport ki zafer. Li vinn ranz enn zafer, fer enn zafer, ou kone, e lindi mo pran mo travay, lindi gramatin, top 8 er li la. Pa! Amen. Li la, 8 er, top! Li dir, "Ok, e mo pou pran tel kantite larzan, mo pou fer sa, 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 pou sa, e top, mo pou fini travay la dan 2 semenn." Kan ariv 2 semenn, baw, li vinn devan ou laport, bzz, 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 organize tou zafer korek. E ou, eski ou pou sagrin pou pey sa? Non. Ena enn gro problem lor Lil Moris, mo pe koz de tou le personn, tou le personn, tou le personn. Mo pe koz an deor osi. Si nou, nou bann kretien, konpran mwa, nou vinn vreman integ, nou rakle tou kontra ki ena dan Lil Moris. Amen. Ou nek pran li, ou vinn lom le pli beni, ou kouma vinn kouma Abraham. Amen, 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 amen. Mo dir zot fran, aktielman la, la, mo per pou donn dimoun fer travay. Mo napa anvi donn personn. Amwa, si li konn mwa bien, li bien souvan pas kot mwa, mo lev lame kot mo travay laba, hein, li dir, mo kone sa, li pou dan kaso sa, enn ti moman. Lerla mo pou donn li travay la pou li fer. Me eski ena enn kretien azordi, li pou desid fer travay la kouma sa pou bizin ete? E mo pe sir zot, si zot fer sa kouma sa pou bizin ete, zot rakle tou kiksoz ki zot ena. Amen. Mo pe donn zot laport de zot benediksion. Amen, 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 amen. Dibout e fer li kouma bizin ete. Zot la mem? Mo ena pou vinn met enn meb, mo ena enn travay pou mo fer, dir li wi, mo pou fer li tel lepok a tel lepok. Fran, dir li sa lepok la, mo ena enn lot travay, eski koz fran avek dimoun la, settle tou bann zafer. Dimoun la pou ena konfians avek ou, li pou glorifie le nom de Dieu. E mo pou dir zot enn zafer, laprosenn fwa tou laport pou ouver, parski bann la dir, "Ey, sa enn dimoun serye sa." Parski ou kone dan Moris, napena. Amen. Si ou vinn serye, ou rakle tou dimoun so travay. Tou. Kare, kare. Amen, amen, amen. Alelouya. Mwa la, mwa enn tipe pli serye. Konbien dimoun inn fer malonet avek lezin e lezot? Fode pa ena sa. Zot la mem? Amen. Zot kone, kan leker enn dimoun fer mal, fer atansion. Amen. Amen. Mo kapav kontigne. Amen. Konbien kikenn abitie al sipermarse? Dimoun, non? Zot dakor avek mwa? Konbien de personn zot pran zot kadi, kan zot fini ranpli dan zot loto, zot kit li laba? Parski ena enn misie pou vinn sers sa, me ou pa konn met dan so plas. Amen. Mem personn pa dir mwa amen, mem personn pa zwenn mwa zordi, pa enn problem. Sa fer ni so ni frwa. Me ki kelkepar, sa fer nou realiz boukou de soz. Zot la mem, mo kapav kontigne. Mo kontigne, mo kontigne, mo kontigne. Konbien parmi nou, bann kretien, kan nou al lamer, nou ale, nou amize, oh, c'est bon d'être en frère et sœur, apre nou pran tou to bagaz, tou to sak, tou to linz. Oh, le sang de Jésus, oh, le sang de Jésus, oh, le sang de Jésus. E bann kretien sa, kan vire, madam la dir, "Ki sa kretien la sa, yo?" Madam pe pas par li, pe netwaye. Amen. Li dir, "Mision koumsa." Mo pe koz pou zot, pe koz pou mwa. Amen. Amen. Pou kelkepar, zot pre? Amen. Pe roule, nou pe roule, nou pe ale. Imela, imela, mo pe roul mo loto la. Imela, mo pou ouver mo, douk, douk, douk. Imela. Lanvironnman finn vinn enn poubel. Enn dimoun pe pase akote, pe tann imela, mo tann boutey vinn dan so figir, boum. E li dir, "Kel imela?" Aret zet salte partou kot ou ale. Li napa pou glorifie nom Bondie. Ou pe roul loto, ou pe ale dan bis, ou trouv enn papa sak plastik li vinn aterir lor ou latet. Mo kapav, mo pran lexanp la lor mwa, mo pran lexanp lor mwa, pou zot kapav santi li ki mo pe dir. Enn kikenn pe vwayaze dan bis, inn trouv mwa, mo'nn avoy enn gro sak plastik lor so latet. Parski mo pa kas latet avek tou e mo sa pa tou. Zot pe konpran? Apre enn zour, li dir mwa, ena enn legliz ki pe pres laverite, les mwa al asize. Kan li vinn la, mo pe dibout la, mo dir, "Ah, Lesegner kontan twa." Li dir, "Eh, beta." Ena enn problem grav. Ena enn problem bien grav. Intèg. Intèg. Zot la mem? Mo kapav kontigne. Lalis long. Mo ena letan. Gloire à Dieu. Amen. Mo kapav kontigne? Moris ena enn gro problem. Boukou dimoun aste kart miss call. Lefe, si enn dimoun, li pena larzan, li enn lot problem. Nou konpran. Me si vreman to integ, ena 50 roupi dan to kont, me selman to fer miss call pou lezot telefonn twa. Oh. Amen. Oh la la. Twa, to fer miss call mwa, mo depans kas pou donn twa. Twa, to napa pou sanze, twa. To pou kontign aste to kart miss call. Eski si enn kretien pe fer sa, apel sa ou pe kokin? Amen. Ena enn dimoun ki mizer, mo pran lexanp, plizier fwa mo kapav trouve, ekout mwa, mo koz fran. Mo kapav resevwar enn call, enn miss call, kan mo pe telefone, dimoun la pe rakont mwa so problem. Sa Die pou retourn mwa sa. Me si ou ar ou konsians ki ou kone ki ou ena kas, me selman ou peng. Se enn lamod a lepok. SOS mesaz, non, sa se. Fode kan li ena larzan, me selman, non, non. Ekout mwa, ekout mwa, ekout mwa. Si to fidel dan ti kiksoz, mo pou konfie twa de gran soz. Amen. Mo pe kone ou pe sakrifis. Me se sa li pou enn tournan inportan pou minister. Amen. Si, mo pran lexanp, fer koumadir ou pe bizin telefonn enn dimoun. Telefonn li enn zafer extrememan inportan. Si fale ou al rod enn telefonn piblik, ou met 2 roupi, 3 roupi, ou telefone, ou kapav koz avek li, ou kapav. Me poukwa pa ou fer li isi parey? E pa bliye seki to seme, to pou rekolte. Prenan to pe fer miss call, parey le zour ki Manase pou fer miss call, to pou kone. Jette ton pain à la surface de l'eau. Amen. Avek letan, li pou retourne. Zot la mem? Amen. Mo kone boukou pa kontan, mo, me sa fer. Mo kontigne, mo kontigne, mo kontigne, mo kontigne, mo kontigne. Amen. Komie kikenn, mo pa pe koz lezot, mo pe koz an zeneral. Li trap so telefonn, li telefone. So madam pe telefone. "Oui, chéri, ça va, tu vas bien? Tu es ok, ok, ok." Kouma koup telefonn, li lor Facebook. Kan li pe Facebook, li pe cherche la séduction des autres. Ou kelkefwa pe like bann madam zot foto, bann zoli misie zot foto. Misie pe al travay, pa pe konn nanye. Madam pe al travay, pa pe konn nanye. Pe fer rol deryer so. Pa tous mo portab. Tous mo portab, mo met dife, to gagn. Gard mo portab la, mo met kod, kod la. Pou kapav deblok sa. Pou kapav deblok sa, si ou pa touse. Touse, deblok mo portab la. Non, non, mo pe zis gete. Non, non, pe gete pou twa, pa fek aste enn nef pou twa, pa tous pou mwa. La, li pou tir so kod. Anik manifeste sa. Die trouve. Amen. Pa bliye, get Labib ki dir, si to konvwat sinpleman lafam de to prosin dan to leker, to'nn deza fini komet ladilter. E mo revir sa, si to sinpleman komet lom de to prosin dan to leker, to'nn fini komet ladilter. Soyez intègre ek to fami. Si mo pa intèg avek mo madam, avek kisannla mo pou intèg? Personn. Si mo pa intèg avek mo misie, avek kisannla mo pou intèg? Avek personn. Soyez intègre dan zot lavi sosial. Amen. Bann zenes ki la, napa krwar ki pou ena kat sink dan panie. Ena enn long baton garde isi. Enn aret zwe ek leker dimoun. Aret zwe ek santiman dimoun. Parski samem pou kre enn malediksion dan to lavi. Dir, mwa, mo bizin enn playboy, mo bizin kat sink. Aret sa! Zour ki mo ena playgirl pou vinn zwe, atann, to pou kone. Sakenn pou zwenn so bos. Enn dialog morisien ki dir. Mwa, mo dir li dan enn lot kontex. Me sakenn zwenn so bos. Ou fer sa avek lezot? Non. Si dimoun inn zwe pou leker, ena enn kikenn ki pou fer lavanzans, laretribision. Res trankil, ou. Nek tchonbo, res trankil. Ferm ou labous, res dan ou kwin. Kan enn zour li pou pase, kan to pe may seki pli zoli, seki pou li, to pe ale. Li dir, get sa la. Parski Die finn fer zistis, finn donn twa. Apre sa, enn dialog, li pou bave. Sinpleman. Zot la mem? Prezerv twa, zenn. Prezerv twa pou sa kikenn ki pe vinn dan to lavi la. Pa al fer bann kiksoz malprop avek bann kikenn ki pa pe bizin. Kan ler, kan dimoun la ena pou rant dan to lavi, tou kraze. Amen, bann zenes? Amen. Gloire à Dieu. Nou kontigne. Mo ena de pwin mo termine. Lintegrite dan legliz. Zot la mem? Amen. Mo pou koz zis de pwin konsernan lintegrite dan legliz. Ena enn ser, ena enn ser, sak fwa li netway legliz, li dir mwa kouma, frer, ena tro boukou tingam anba sez. Kan to pe manz to tingam, ena kikenn ki pe trouv twa. E kan li pe trouv twa, to pe trouv mwa, to pe kol li, si li pe trouv twa. E kan to pe kol to tingam, pa bliye ena kikenn ki ena enn lizie ki pe get twa. Ma maison, c'est une maison de prière. E to gard sa lakaz la pli prop ki to lakaz. Amen. E apartir zordi, ki personn napa kol tingam, parski frer Vin pa pou veye, me ena kikenn ki pe trouve. Amen. Atansion, demin to rant dan to salon, kol enn ta tingam partou. Amen. Amen, amen. Lerla ou pou santi douler, lerla, enn dialog. Ki se bann anz pou vini pou dir mo pou fer lavanzans, kol inpe tingam. Enn dialog sa, pa dir kiksoz mo pa dir, hein. Me fer atansion. Zot la mem? Amen. Ki a sak fwa nou pe pas enn gato, o non de Zezi Kris, mo pou dir, a sak fwa to pe pas enn gato, pe partaze, pa kit ouver la, frer Vin pa pou ramas ouver, ena poubel alaryer, integ, ou pran li, ou al kit li laba. Integrite dan legliz. Amen. Zot la mem? Hey! Sa twalet la, li pa enn lie pou zwe, ni enn lie kot ou dir nou fer tou malprop, ou atann nou kamarad vinn flush sa. C'est la maison de Dieu. Oh là là, my God. Ou netway li, ou gard li prop, parski ou ena enn kikenn ki pou fer sa. Si ou pe fer sa dan sa legliz la, I'm kicking it out. Dan ou lakaz ki ou pe pa fer. Laprosenn fwa kan nou pou sorti, nou pou al lamer, personn pa zet okenn ramas nou. Set legliz, apartir zordi, mo le trouv li prop, san okenn tingam, ni okenn kiksoz dan twalet, ni kiksoz, mo pa kone ki zot pe fer. Me selman, ena poubel plin tink dan lakwizinn. Ou vir dan gos, enn gro poubel, vir dan drwat, enn ti poubel. Kot ou pou ale, ena poubel. Ena enn kiksoz, seki nou bizin fer. Si nou pa fidel dan sa bann ti kiksoz la, li pou koz enn problem pou nou. Mo pa ankoler, mo pe zis dir. Parski mo ankoler, ena enn bord ki sieze par deryer. Zot la mem? Amen. Zot pre? Amen. Ek enn dernie kiksoz, mo termine. La dernie soz ki mo pe termine, mo pou dir zot sa. Lintegrite par rapor a Kris ou sakenn. Amen. Mo partaz sa a tou bann dimoun ki la. Si ou ena enn zanfan ki gagn 16 an, ou pou dir li, leve ta, al bros to ledan, ena enn problem ek ou zanfan. Fode ou ena enn zanfan 4 an. Ale, leve, al bros ledan, ale, met enn sez, dibout, ale bros ledan, met dantifris. Me si enn zanfan gagn 16 an, savedir ke ena bann sertenn dialog ki adrese a bann sertenn kategori de bann dimoun par rapor a zot grandi, grandir. Amen. Eski zot dakor avek mwa ki zot depi, mo pran lexanp, mo pran li kourt, depi lane prosenn, lane dernie, zot bien grandi? Zot dakor avek mwa? Zot grandi dan laparol, zot grandi dan zot lavi de priyer, zot grandi kan pe explik zot. Me mintnan ki nou dialog par rapor ek sa bizin sanze. Zot dakor avek mwa? Apartir zordi, mo napa pou dir tou dimoun ki prezan la, mo napa pou dir zot obliz zot vinn legliz. Amen. Se ou responsabilite, ou lintegrite anver Bondie. Amen. Mo pa kapav, mwa, enn paster, mo pe koz ek enn zanfan ki sipozeman, mo prefer donn mo lenerzi lor bann kikenn ki nouvo. Si bann ansien, mo pe bizin vinn dir zot, "Ey, vinn legliz, pa pe trouv twa, vini legliz, kifer to pa pe vini, enn semenn la pa trouv twa." Ena dimoun met sit legliz. Enn semenn vini, apre kat semenn pou revini ankor. Pa bliye, ena enn lizie ki pe get twa. To bizin integ an tomem. Pardonn mwa, mo kapav koz fran. Fer koumadir frer Vin vini gramatin la, mo dibout, mo fini prepar mo mesaz, mo vini, mo trouve ena zis kat dimoun dan legliz, ki mo fer, mo plore? Non. E pou mwa, personelman, li pa pou fer mwa nanye, parski mwa, mo fer sa travay la de tou mo leker, mo pa pe pran sou avek personn. Mo kontan mo Bondie ki mo pe fer sa. Amen. Mintnan, zot bizin realize pou zot vini, pa vini. Si zot pa vini, se zot ki pou gagn ditor. Kifer nou pe dir zot vinn legliz? Nou pena nanye a gagne ou a perdi pou mwa personelman. Zot pe konpran mwa? Amen. Okontrer, si ou pa vini, se ou lavi ki pe et touse. Zot amen? Mintnan, mo pe adres avek zot. Mintnan, si pandan tou sa tan de konversion la, enn paster pe ankor pe dir, "Vini legliz, vini legliz, vini legliz," mo pa pe koz demann nouvo la. Non, non, non. Mo pa pe koz demann nouvo, demann retrograde ou bann kikenn ki nou pe pran zot swin. Mo pa pe koz de sa bann dimoun la. Mo redir, mo pa pe koz demann nouvo, mo pa pe koz demann retrograde ou bann kikenn ki tonbe, ki nou pe remet zot sir plas. Mo pe koz demann ansien ki twa to sipozeman solid pandan konbien tan de konversion. Si inn ariv 20 an de konversion, to paster pe ankor dir twa, to pou vini legliz, sa semenn la ki fer mwa tro tar, lot semenn, savedir ki ena enn problem dan to lintegrite par rapor a Zezi Kris. Amen. Si vreman to kontan to Bondie, to bizin et prezan dan lamezon de Die. Mo kapav dir zot, zot kapav pa kontan mwa. Pou mwa, mo dir zot fran, mo bizin dir zot sa verite la, pou zot kapav zot panse eklere e eklersi. Zot amen? Li inportan ki zot et prezan, parski pourkwa? Se lamezon de Die kot to pou elev le nom de l'Eternel, glorifie le nom de l'Eternel, ador le nom de l'Eternel, e se sa plas la kot nou bizin ete integ. Si mo integ anver Die dan sa plas la, be Die pou beni twa. Amen. Li dir seki mo pe dir. Me selman mo anvi fer zot realize, legliz. Zezi Kris kontan zot. Amen. Amen. E se sa ki azordi mo ti anvi partaz avek zot, nou pe termine. Mo'nn sakouy pie, wi. Amen. Mo'nn sakouy pie zordi. Amen. Me sa bizin fre dan nou latet pou nou kapav realize. Amen. Ki li inportan ki nou vinn dan laprezans de Die, ki nou kapav rod li de tou nou leker, e ki noumem nou ena sa lintegrite la par rapor a Die. Amen. Mo kontan Die. Enn sel kiksoz ki bizin rezim dan zot lavi. Mo kontan Bondie. Kot to pe ale, mo kontan Bondie. Akoz sa ki mo pe al dan laprezans de Die. Amen. Ki to pe fer lor lavi? Mo pe viv pou Bondie. Akoz sa ki, apartir zordi, mo pou fer tou, mo pou zet salte, mo pou fer sa, mo pou fer sa, paster finn koz sa, wi, wi, wi. Paster finn koze, wi, me se Die ki depoz sa dan mo leker. Pou ki to anvi sanz to nivo, pou to ariv dan enn lot nivo. E sanz sa bann ti, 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 ti kiksoz la. Amen. E Die pou beni twa boukou plis ki sela. Amen. Amen. Zot amen?